Үтүө күнүнэн доҕоттоор! Эһиги көрөҕүт Саха сиринээҕи медиация киинин Сокуон сирэ ханаалы. Уонна эһигини кытта мин, юрист-медиатор Сандара Кулаковская. Бүгүн дьиэбиттэн туран кэпсиибин дьэ. Кэпсэтэр тиэмэбит биһиэнэ олус сэргэх уонна сэрэхтээх диэххэ сөп. Сокуону кэһии туһунан кэпсэтэбит. Толкуйдаан көрүҥ эрэ, арай сокуон баар, ол сокуону биһиги кэһэбит. Оччоҕо туох буоларый? Араас дойдуларга сокуону кэһии иһин араастаан накаастыыллар. Холобура, бу сайдыылаах Сингапурга бамбугунан таһыйыы диэни туһаналлар эбит. Оттон сорох дойдуларга иһи билэргит курдук баччааҥҥа дылы өлөрүүгэ ууруу диэни туһаналлар. Оттон биһиги Россиябытыгар билигин сокуону кэһиини түөрт гына араарыахха сөп. Бастатан туран, холуобунай буруйу оҥоруу, иккиһинэн, административнай буруйу оҥоруу, үсүһүнэн гражданскай, холобура, иэс ылан баран кэмигэр төҥүннэрбэтэххэ дии, уонна төрдүһүнэн дисциплинарнай, холобура, үлэҕэ бэрээдэги кэстэххэ. Мин эһиэхэ бүгүн кэпсиэҕим холуобунай буруйу уонна административнай буруйу оҥоруу туһунан. Сөп? Холуобунай буруйу оҥоруу. Барыта бу холуобунай кодекска сурулла сылдьар. Холобура, киһини өлөрүү, эчэтии, эмсэҕэлээһин, араас-араас барыта. Онтон административнай буруйу оҥоруу бу кодексаҕа сурулла сылдьар. Бу административнай буруйу оҥоруу кодекса КОАП диэн иһистибиккит буолуо. Манна холобура түргэн айан, иһэн баран уруулга олоруу курдук араас буруйу оҥоруулар киирэллэр. Саха сиригэр бэйэбит биһиги административнай буруйу оҥоруу кодексалаахпыт эмиэ. Бу үс кодексаҕа барыта сурулла сылдьар ханнык быһыы-майгы буруйу оҥоруу буолар диэн уонна бу буруйу оҥоруу иһин ханнык накаастабыл кэтэһэрин. Дьэ, бу тиэмэҕэ маннык ыйытыылар үгүс буолааччылар. Мин кыратык иһэн баран уруулга олорон айаннаан истэхпинэ, диэбиттэр. Гайгылар тохтоппуттара. Алкатыастартан уонна араас бэрэбиэркэттэн аккаастаммытым. Ону ылан бырааппын быһан кэбистилэр. Ол сөп дуо диэбиттэр. Административнай буруйу оҥоруу кодексатыгар 12.26 диэн ыстатыйа баар. Холобура, киһини тохтотон бараннар бу бэрэбиэркэттэн аккаастанар түгэнигэр, холобура, бэйэтэ испэтэх даҕаны буоллаҕына, 12.26 диэн ыстатыйа бар. Ол ыстатыйаны кэһэр, аккаастаныы ыстатыйата. Бу ыстатыйаҕа накаастабыла 30 тыһыынча штраф уонна тон балтараа сылтан икки сылга дылы уруулга олоруу быраабын быһаллар. Онон дуоһунастаах киһи ыйытар ыйытар бэрэбиэркэлиир буоллаҕына хаһан даҕаны аккаастанымаҥ уонна биллэн турар иһэн баран кыраны даҕаны иһэн баран уруулга хаһан даҕаны олорумаҥ. Так ыйыталлар мин куоракка суох эрдэхпинэ массыынабын атын киһи айанныы сылдьан түргэнник айаннаан камераҕа хабыллан штрафтаммыт. Штраф буоллаҕына мин ааппар кэлбит. Ол сокуоннай дуо? Маннык түгэҥҥэ эһиги маны ааһыныаххытын сөп. Ааһыныы диэн обжаловать диэн нууччалыыта дии. Эһиги сөбүлэспэт эбит буоллахха ханнык баар штрафы ааһынаҕыт. Ол эрээри манна иһитэ астыахтааххыт. Холобура, мин куоракка суох этим диир эбит буоллаххытына, эһиги суох буолбуккутун дакаастыыгыт. Холобура, ханна эрэ атын сиргэ баар эбит буоллаххытына, самолетунан көппүт билиэккитин, посадочнай талоҥҥутун туоһу оҥостоҕут. Биһиги куоракка олох түгэх оройуоҥҥа олоробут. Үлэбиттэн хойут кэлэбин, оннук биирдэ эмит кэлэн истэхпинэ, миэхэ саба түстэхтэринэ мин ол туран биэрэбин дуо? Пистолеттаах сылдьан ытан кэбистэхпинэ арай миэхэ туох буоларый? Мин буруйдаах буолабын дуо диэн ыйыппыттар. Российскай Федерация Холуобунай кодексатын 37 ыстатыйатыгар ыйылларынан ханнык баҕарар киһи кини олоҕугар, кини доруобуйатыгар, кини сокуонунан көрүллүбүт бырааптарыгар куттал суоһуур түбэлтэтигэр кини бэйэтин көмүскэнэр бырааптаах. Ол көмүскэнэригэр кини ити хаба түһүү төһө кутталлааҕын уонна кини сыаналаан ол кээмэйиттэн таһынан тахсыбакка сөптөөх харданы эппиэти биэрэн хаба түһэр киһи доруобуйатыгар, олоҕугар даҕаны эчэтиини таһааран туран көмүскэнэригэр сокуон көҥүллүүр уонна оннук түбэлтэҕэ кини холуобунай эппиэтинэстэн босхолонор. Миигин үһүөҕэн социальнай ситимҥэ суруйбуттар, хаартыскабын таһаарбыттар диэбиттэр. Ону хайдах гынабын, ама киһини үөҕэр сокуоннай дуо? Административнай буруйу оҥоруу кодексатыгар 5.6.1 диэн ыстатыйа бар, үөҕүү туһунан. Холобура, эһигини социальнай ситимҥэ үөхпүт эбит буоллахтарына, бу эмиэ ыстырааптанар, барыта бу бобуллар. Ол онтук социальнай ситим диэн буоллаҕына, аны интернет буоллаҕа дии. Бүгүн баар хассын суох диэххэ сөп. Онон эһиги ону туоһулуур гына бу чахчы бачча кэмҥэ маннык тиэкистээх, маннык хаартыскалаах суруйуу баар этэ диэн туоһулуур эбит буоллаххытына, нотариуска тиийэҥҥит экраҥҥытын хаартыскатын бу бачча баар этэ диэҥҥит, маннык баар этэ диэҥҥит бигэргэтэҕит. Онтукаҕыт туоһу буолар. Өрүс мууһунан айан сабыллыбытын кэннэ мууска таҕыстахпына туох буоларый? Кыра массыынанан түргэнник, биллибэттик сылдьан кэлээри гынабын, диэбиттэр. Бу бобуллуу кэнниттэн мууска таҕыстаххытына Саха сиринээҕи бу кодексаҕа административнай буруйу оҥоруу кодексаҕа ыстатыйа баар анал. Ол ыстатыйа түмүгүнэн эһигини 5000-ҕа дылы ыстырааптыахтарын сөп, оттон тэрилтэ эбит буоллаххытына 1 мөлүйүөҥҥэ дылы ыстыраап көрүллэр. Онон сокуону кэһимэҥ, бу бобуу биһиги туспутугар баар, онон сокуону истиэхэйиҥ. Оҕолор оонньоон үөрэнимээри оскуолаҕа буомба баар диэн дьээбэлэммиттэр. Ол онно холуобунай дьыала тэрийэллэрэ сөп дуо? Российскай Федерация Холуобунай кодексатын иккиһис сэттис ыстатыйатыгар сөп түбэһэр. Террордааһын туһунан көстөн турар сымыйа биллэрии. Бу дьайыыны оҥорбут киһи Холуобунай эппиэккэ тардыллан, сууттанан, суут биригэбиринэн маннык накаастабыл миэрэни анатыан сөп суут биригэбиринэн. Маҥнайгы накаастабыл миэрэтэ 500 тыһыынчаттан 700 тыһыынчаҕа дылы ыстыраап. Иккис накаастабыл миэрэтэ биир сылтан икки сылга дылы болдьохтоон Биир ыйдааҕы хамнаһын сууматынан эбэтэр атын биир ыйдааҕы дохуотун сууматынан тутуллуохтаах. Үһүс миэрэтэ үс сылтан 5 сылга диэри көҥүлүн быһыы буолар. Ол курдук Бу уонча сааһын саҥа туолбут оскуола үөрэнээччитэ хантан харчыланан бу ыстыраабын төлүүр диэн. Итиннэ эмиэ сокуон баар. Ол курдук Гражданскай кодекс этэринэн, көрөрүнэн материальнай эппиэтинэс төрөппүттэргэ сүктэриллиэхтээх. Онон оҕолор Ону-маны толкуйдаабакка эрэ оҥорумаҥ. Маҥнайгы омос көрүүгэ туох да улахан оннук киһи буруйу оҥоробун дии санаабат буолуохтаах. Ол аҕыйах кэмҥэ үөрэҕи тохтотон, оҕолор үөрэммэккэ сынньанаргыт түмүгэр Эһиги холуобунай буруйу оҥороҥҥут холуобунай эппиэтинэскэ тардыллыаххытын сөп. Оҕом аҕата элимиэнин төлөөбөт, приставтартан куотуна сылдьар. Оннук түгэҥҥэ туох миэрэ баарый? Бу маннык быһыыланыы холуобунай кодексаҕа 157 ыстатыйаҕа уһуруллааччар төрөппүт киһи бэйэтин оҕотун иитэртэн куотуннаҕына, дохуотун игин кистээтэҕинэ, биир сылга ылыы хаайыыга барыан сөп. Уонна ааспыт биэрии кэнниттэн биһиги көрөөччүбүт ыйытыыта кэлбит. Көрүөххэйиҥ эрэ. Региоҥҥа кырааска тыласпытым, кырааскам хомуохха. Маҕаһыыҥҥа илдьибитим маҕаһыыннар ылбаттар. Маннык балаһыанньаҕа тугу гынабын? Ааспыкка кэпсэппиппит курдук, атыылаһааччылар уонна өҥөнөн туһанааччылар бырааптарын көмүскүүр сокуоҥҥа суруллубут ханнык баҕар табаар төҥнөр кыахтаах диэн, ол эрээри ону кытары бу бырабыыталыстыба анал ыйааҕа баар, биэһин бэһис нүөмэрдээх, онно ханнык табаар төҥнөрө бобулларын суруйбуттар. Холобура, ювелирнай оҥоһуктар, араас метринэн барбыт таҥас, боди, киһи тус гигиенатын табаардара, эм-том, химия, ол быһыар краска бар, хэп. Ол краска төҥнөр кыаҕа суох диэн суруйбуттар. Ол эрээри, өскөтүн краска хаачыстыбата куһаҕан эбит буоллаҕына, төҥнүөн сөп. Онон өйдөөн кэбиһиҥ, ханнык баҕарар табаар төҥнөр кыахтаах, бобуллар табаардар бааллар, ол бобуллар табаардар Өскөтүн хаачыстыбалара мөлтөх буоллаҕына, син биир төҥнөллөр. Онон, доҕоттор, ханнык баҕар сокуону кэһии уонна киһи быраабын кэһии накаастанар. Накаастааһын сыала-соруга диэн киһини үөрэтии, тохтотуу, сокуону билиэххэйиҥ, туһаныаххайыҥ, кэһимиэххэйиҥ. Сокуон баара наһаа үчүгэй, сокуон суоҕа буолар барыта үрүө-тараа буолуо этэ. Уонна сокуону кэспэккэ олорор киһи санаата сырдык, ыраас, чэпчэки буолар. Сокуону кэһэн баран, баҕар тутуллубатах, биллибэтэх даҕаны киһи хайдах арыгыгар сүгэһэрдээх курдук буолар. Өйдүүгүт бу «Преступление наказание» диэн айымньыга Достоевскай киэнигэр Раскольников анаан-минээн бэйэтэ иэдээни оҥорон баран, ким да билбэтэҕин даҕаны иһин кэлин бэйэтэ бэйэтин сиэнэн киирэн барар. Инньэ диэн тураммын биэриибин түмүктүүбүн. Аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри биһиги ханаалбытыгар суруйтарыҥ, лайкта туруораарыҥ, ыйытыылаах эбит буоллаххытына комментарийдарга суруйуҥ, биһиги эппиэттии сатыахпыт уонна туох баар үтүөнү кытары көрсүөххэ диэри.